saat inilah harus jalan kaki karena nih abang nggak bisa, ini udah hampir sepinggang tinggi. Masa udah nggak bisa, di rumah udah tergenang, nggak bisa masak kak. Kalau bisa masak dari tadi kita masak. Mati lampu juga sini, ini rumahnya desa sepil gitu. Kalau di daerah atas sana, di daerah Karo sana udah hujan terus, ya gimana lah. Semua kirimannya ke sini. Binjai bang, Binjai banjir. Yang mau ke Binjai nggak bakalan bisa lewat juga ini kalau kayak gini kondisinya. Dalam lagi abangku, kakakku. Kimarelan. Enak tidak enaknya, Andre, Andre kasih Andre, mesti Andre. Kota kami beli Andre, asal kali kami Andre. Di mana nih kota apa? Kota Medan. Di mana bang? Di Medan abangku. Medan. Aku ada saudara di sana bang. Di mananya kakakku, saudaranya kakakku. Di mana ya aku? Ini di tempat kerja, iya, di tempat kerja kakak. Berat kan? Kalau mobil besar bisa Pajero, bisa ya. Ini mobil besar. Amin. Di daerah mana? Di daerah Medan kita nggak Padang Bulan. Pokoknya udah banyak lah. Semoga cepat surut, amin.